Já, góða kvöldi kæra áhorfendur, við erum hérna í Rauðum raunveruleika með ungum sósíalistum. Ég og Trausti Breiðfjörð erum hérna, ætlum að tala svolítið um fjölmiðla, auðvald og útskúfun, það sem mætti kannski kallast cancel culture, og það er náttúrulega mikið talað um það í umræðinu í dag, og oft heyrir maður það frá hægra fólki eða hægri mönnum sem eru kannski ósáttir með það að fá ekki að segja skoðanirnar sínar, ljótu skoðanirnar sínar án þess að fólk gagnrýni þau fyrir það. En við viljum svolítið benda á hvernig raunveruleg gagnrýni er útskúfuð úr umræðinni, kemst ekki að. Er það ekki svolítið þannig, Trausti, oft? Jú, það virðist vera svolítið þannig að það sé erfitt að koma skoðunum sínum fram, sérstaklega í fjölmiðla umhverfinu þess sem við búum við í dag. Það er bara margar skoðanir sem fá ekki að heyrast. Það er bara svolítið svoleiðis. Og það er magnað hvað er mikið talað um þessi svona félagslegu mál þegar út með oftast forréttinda karlmenn í Bandaríkjunum og hérna í Evrópu eða heima sem er að segja, hvað maður að segja, gamaldags svona skaðlega hugmyndafræði um kynin og kynþætti og alls svona dót, sko. Og þeir öskra að þeir séu útskúfaðir og þessi cancel culture og svona. En svo ertum við blaðamenn eins og Chris Hedges sem vann hjá New York Times þegar Íraksstríðið var í fara í gang, og hann skrifaði grein sem gagnrýndi harðlega stefnu bandarískra stjórnvalda að fara að ráðast í þetta stríð, og honum var bara bólað út af New York Times og er honum bara svona pariah núna. Já, það er aldrei talað um þessa cancel-menningu. Nei, akkurat. Freedom of speech. Já, einmitt, freedom of speech, en svo það virðist rosa mikil áhersla á þetta, sko. Og svo einmitt fjölmiðlar, sko, svo er líka þetta tengið þetta kannski við, þú sér bara Rupert Murdoch, hann á Fox News og hann á bara alla fjölmiðli í Bretlandi, og það er rosalega mikið að hamra á þessu í þeim fjölmiðlum. Þetta er líka svolítið, held ég, eitthvað svona distraction í gangi. Það er að reyna að láta fólk fókus á þessi mál í staðinn fyrir það að meðal annars auðvaldi er að cancela ógeðslega mikið af fólki fyrir að hafa skoðanir sem er andstætt þeirra hagsmunum. Algjörlega, já, manni finnst það er rosalega grilla hvernig þessu er haldið uppi. Stundum held ég einmitt að það sé bara bein stefna hjá þeim. Bara tvístra okkur upp með eitthvað svona dæmi, skilur, alltaf að vera að vekja athygli á okkur endalst að draga þetta fram. En svo eru náttúrulega báðar hliðar sem gera sekar þetta í Bandaríkjunum. Og við myndumst aðeins á hérna í þættinum með ungum sósíalistum, og töluðum við bókina Hate Incorporated eftir blaðamanninn Matt Taibbi, og þar bendur hann á hvernig að Fox News og MSNBC og CNN karakterar, personur eins og Rachel Maddow og Sean Hannity sem eru svona, eiga að vera vinstri og hægri karakterarnir í bandarískum stjórnmálum, þessi þætti ganga bara út á það að græða, virðist vera. Það er engin hugsjón, það er engin prinsip. Nei. Og í þessari bók hjá Matt Taibbi þá rekur hann hvernig þetta er búið að bara grassera yfir áratugina. Já, og hvernig getur einhver fjölmiðill kallað sig vinstri fjölmiðill þegar rétt fyrir útsendingar Rachel Maddow er bara this show is sponsored by Boeing, einhverja hergagnaframleiðendur. En þetta er ekki vinstri, þetta er bara einhvers konar annar ángi á neoliberalisma sem er kannski svona meira mannlegt andlit eða eitthvað svoleiðis. En þetta er ekki vinstri innum skilningi, og fólk miskilur líka oft hvað vinstri er líka, það heldur að það sé mitt bara tengt þessu menningarstríð. Þú veist, þegar þú ert bara að tala á einhverjum nótum að bara basically hattur ekki samkynhneigð eða eitthvað svoleiðis, þá ertu eitthvað vinstri í Bandaríkjunum. Þau tóku þarna, ég vona fólk viti hver Nancy Pelosi og Chuck Schumer. Já, þau eru þarna speakers, eða þess að forsetar sitt hvort þingdeildana fyrir demókratana. Já. Og þau daginn tóku, þau hefur heyrt þetta sem þau tóku þarna, fórun í þingsalinn og voru með svona traditional African clothwear eða clothing, og tóku hnét til þess að sína samstöðu með Black Lives Matter, var það ekki þannig? Já. Og þetta er svona skólabókardæmi stöðuna hvernig það er í dag, sko, að demókratarnir sína alltaf svona symbolískan stuðning. Já. En þeir eru með völdin, þannig að þeir gætu actually gert eitthvað, en þeir kjósa að gera ekki heldur og fara bara hérna eða eitthvað svoleiðis. Það var einmitt talað um þetta við borgarstjórinn í Washington, hún gerði þarna götunni Black Lives Matter, breytti henni það og gerði svona stöðum, sástu það einhvern tímann, það var, þú veist, gaf götu og bara breytt og það var stöðuð bara Black Lives Matter. Og ég var að horfa eitthvað á vídeó, ég man ekki hver var með það, en hún var að tala um að þetta er í rauninni gert til þess að brjóta bara niður hreyfingunni í rauninni, þú veist, hún getur sagt svona, hún getur virtue-signalað, hún standi með mótmælunum með því að gera þetta, en svo sama tíma er ekki komið neina stefnur að leggja fram nein mál til að afvopna lögregluna eða neitt svoleiðis, sko. Þannig að
þá var hann einhvern veginn búin að bara slökkva á öllum eldinum bara með þessu, það, þú veist, að því að margir halda bara, já, hún stendur með okkur, hún komin með Black Lives Matter götuna og eitthvað svoleiðis. Þannig að mörguleiti eru þessi svona virtue signali demokratar bara verri ef eitthvað því að þeir komi ekki hreint út, sko, eins og eru klæddir. Við töluðum aðeins þetta í þætti ungra sósíalistum daginn að svona symbolískar gestures og svona dót eins og pappaskeiðin í skýrinu og svona, þetta er eins og þetta tappi á orkuna, þetta er svona takja af orkuna sem myndi annars fara í að krefjast raunverulega aðgerða og maður verður líka að hafa í huga eins og Joe Biden forseti núna, hann getur skrifa undir eitt skjal núna og hleypt út bara, veit ekki hversu mörgum 20.000 fanga sem eru aðalega svartir fangar í Bandaríkjunum sem eru inni út af því að þeir héldu á eiturlyfjum eða eitthvað svoleiðis. Og þeir fengu 40 ára fangelsisvist og sitja þar inni ennþá. Og Joe Biden getur skrifað undir það núna. En hann gera ekki og það er hrikalegt. Þegar stjórnmálamenn eru með vald til þess að gera hluti sem myndi hjálpa og bregðast úr kröfum almennings eins og í Black Lives Matter. En síðan fara þeir bara og taka eitthvað hné og við erum með einhverjum fötum skilur og við erum með einhverju liði skilur en í alvörunni þá gætir við að gera þetta en þú ert bara en þetta slekkur svo mikið á hreyfingunum og vandamáli líka það sloknar á þessum hreyfingum því að fjölmiðlarnir líka láta eins og það sé verið að gera eitthvað fyrir það þú veist eins og þarna bara, vá, er þetta ekki frábært að taka hné hérna, sjáu þið, nú mun allt breytast þegar Joe Biden verður forseti og þú veist en það er komið inn á fjölmiðlarna, þeir eru í eigu auðvaldsins og auðvaldi er ekkert að fara að breyta eins og lögreglu löggjöfina því það er að kaupa rosalega mikið af vopnum frá hergagna iðnaðinum og þeir eiga fjölmiðlana þannig að þú veist, þú getur ekkert komið inn breytingum framfæri nema fjölmiðlum hverju sé breytt bara að það var mjög róttækan hátt eða þú veist, já, róttækan með einhvern ástandi en núna, það er ekki mjög róttækt að almenningur bara eigi fjölmiðla, finnst mér allavega þannig að kannski leið og það gerist getur fólk kannski meira að fara að átta sig á þessu. Manni finnst alltaf í Bandaríkjunum eins og liberal mediað, CNN og MSNBC og svona, þau bara eru klappstýrir fyrir alla stjórnmálamennina, skilur endalaust. Og Fox News náttúrulega verra á ýmsa vegu. En kannski búið að ræðast meiri glundroði þar núna þegar Trump kom og það voru svona ákveðnar fylkingar innan republikana sem voru svona aðeins að takast á. En nú virðist bara Trump-fylkingin vera búin að vinna. Já, svona lojalistar bara. Já, og Trumpistar, mætti kalla það. Já, akkurat. Já, og svo mikið voru í gangi að tala um Joe Rogan og það sé verið að cancela og eitthvað svoleiðis, sko. En það er líka fjölmiðlar rosalega mikið að fókus á það líka því að það er bara, það dregur rosalega miklu athygli til dæmis frá því sem búið að gerast núna í faraldrinum. Það er bara ríkur og ríkari og millistéttin er bara að skreppa ennþá meira saman. Maður hélt að það var ekki hægt í Bandaríkjunum, en hún er ennþá að skreppa saman, sko. Þannig að þú veist, fjölmiðlar elska að tala um einhver svona mál í staðinn fyrir að fókusa á alvöru vandamáli, bara einmitt út af eignarhaldinu. Mér finnst líka alveg Joe Rogan er ekki einhver snillingur og hann er ekki læknir eða neitt og hann breiðir oft einhverjum misvísandi upplýsingum en það er alveg skrautlegt að sjá hvernig fjölmiðlarnir eru að ráðast á hann. Joe Rogan er búinn að fá til sín Sanjay Gupta sem er læknir hjá CNN sem er læknir og á að miðla heilbrigðisupplýsingar fyrir CNN. Hann hefur fengið hann til sín og þeir tóku rosalega debate og Joe Rogan hefur fengið síðan hennan Robert Malone sem að margir kalla anti-vaxxer, einn af gæjanum sem kom að því að þróa mRNA bóluefni. Þannig að Joe er í rauninni bara eitthvað svona frekar eðlilegu gæi sem að tekur spjallið við alls konar fólk á löngu formati, 3 klukkutímar eða eitthvað svoleiðis og það er alveg magnað að sjá hvernig CNN og The Guardian og The Independent og svona fara að hjóla í hann sko, fyrir að dreifa stórhættulegum upplýsingum þegar þau sjálf hafa oft gert það líka. Já, mér finnst líka hægt að við byrja að taka út svona einhverja þættir með eitthvað sem hann er að segja sem er kontroversial eða eitthvað svona að þeir voru að taka út þátt sem var með Kyle Kulinski sem er mjög mikill vinstrimaður og er með YouTube-stöð og bara mikið að tala um það. Þeir tóku þáttar sem hann var hjá Joe Rogan en það var ekkert enn orðið þeim þætti eða neitt svoleiðis, þannig að þeir eru farin að fikra svolítið áfram og taka út með þess að vinstra fólk sko út. Ég held líka að þessi ákveðin bara svona financial incentive hérna hjá fjölmiðlunum, af því að ég held að Joe Rogan sé að fá og podcastið hans, alltaf stærsta podcast í heimi, að þau eru að fá einhver 11 million views bara leið hann er komin út, sem er meira áhorf en CNN og Fox News, þannig að það er bara alveg í beinni samkeppni komin við Joe Rogan og við hlöðvörp. Já,
Ég hef mitt hlustað á Joe Rogan rosalega mikið þegar hann var að byrja fyrst og svona kannski svona þangað til fyrir 2-3 árum, þá fannst mér bara þættirnir ekki eins áhugaverðir lengur. Mér fannst hann svolítið, þú veist, byrjaði að tala svolítið mikið meira við fólk sem að ég var ekki sammála, þannig ég nefndi ekki bara að hlusta eins mikið á það, en það þýðir ekki að ég vil í cancel-anu samt, skilur. Og mér fannst það líka eftir að hann flutti til Texas, skilur, mér fannst það farin að vera svolítið mikið í svona hægri echo chamber samræðum rosa mikið. Hann var miklu meira á tímabil að tala við fjölbreyttari. Hann var rosa vinstri maður á nokkrum árum. Og svona alltaf ekki langt síðan að endorsaði Bernie Sanders, sko. Nei, akkurat, það ekki langt síðan. En eftir að hann flutti til Texas, þá finnst mér að svolítið hafa svona færst svolítið og kannski minna fjölbreyttan hóp í viðtali hjá sér, en þú veist, það náttúrulega algjörlega undir honum komið, en ég skil alveg að fólk hafi áhyggjur af því hann hefur rosalega mikið stór plattform og allt svoleiðis, en þú veist, hvar ég var að setja ykkur svona mörk, ég veit það ekki. Það mjög fyndið samt að tala sko að Joe Rogan beri mikla ábyrgð af því hann er með svo mikið viewership, sko, stóran áhorfendahóp. Mjög fyndið að segja það þegar að CNN og MSNBC og svona alltaf klappstýrur fyrir stríð. Eins og Íraksstríðið og allt, bara margar þessar stóru hernaðaraðgerðir sem að kosta sko þúsundir manna ef ekki milljónir lífið og ótalda þjáningu. Þannig að þú veist, þetta er bara svona... Einmitt. Já, svo var hann með Jordan Peterson daginn. 4 tíma. Jordan Peterson að spyrja Joe spurninga og svara þeim sjálfur. Já, einmitt. Svo maður pæli með því með algoritmanum á YouTube, þú veist, hvernig er hann, af hverju fær maður alltaf recommendations frá Jordan Peterson, jafnvel þó maður smellir bara einu svona á hann, sko, það er eins og, svo hann byrjar að tala olíu daginn í podcastinu, það er eins og kokkbræður eða einhverju sem byrjar að halda utan hann núna, þannig að... Það er svo, þessi YouTuber sem við myndust á vinstri sinna, YouTuberinn Kyle Kulinski sem er með Secular Talk, hann talaði að hann fekk sko svör frá framkvæmdastjóra held ég að segja forstjóra YouTube, að hún sagði einhvern tímann fyrir nokkrum árum að það væri orðin sko opinber stefna YouTube að ekki hleypa sem sagt misinformation fram og þess vegna ætlaði ekki að bústa politískt content eða hleypa því inn í algoritman sko, heldur ætlaði bara að halda politísku contenti niðri og svona frétta contenti niðri nema að komi frá trusted authoritative media sem er MSNBC, CNN sem að tóku undir lígar ríkisstjórnarinnar Íraksstríðið. En einhver hluta vegna eru þeir samt authoritative ennþá Jordan Peterson og Ben Shapiro og þannig fíkur. Já, maður sér þau alltaf. Já, þau fá rosalega mikið, algoritmi verið greinilega að fylgja þeim rosalega eftir, þannig að maður velti fyrir sig hvort að YouTube og þessi staður séu og algoritmi þannig að hann er ekki nú opinn líka, hvernig hann virkar sko, þannig að maður veit ekkert hvort það sé verið einhvern veginn að íta markvisst undir hægra öfl inn á algoritmanum af því að það virðist ekki vera vinstri stöðar sé að fá mikið áhorf með hvernig það var áður fyrir sko. Akkurat, og ég er með smá samsæriskenningu og kannski er þetta satt, kannski ekki. Við vitum allavega við náttúrulega vitum ekkert hvernig algoritminu virkar í rauninni, YouTube eða Google á það bara og heldur því fyrir sig. En þessi YouTube forstýra sagði daginn að þau halda niður í þessum alternative medias og setja bara fram þessi authoritative medias. Jaðarmiðlar. Já, eitthvað svoleiðis. En svo ef við förum tilbaka eins og hugsa það sem að Edward Snowden sagði okkur þegar hann lag sínum gögnum sem hann hafði aðgengað í NSA í Bandaríkjunum, að bandaríska ríkisstjórnin var að njósna fullt af íbúum sínum og alls konar skemmtilegst dæmi. Að þá sagði hann að það virkaði sem sagt þannig að ef að NSA vildi fá okkur upplýsingar frá Google eða frá einhverjum af þessum stórfyrirtækjum og fyrirtæki sagði nei, þá fór bara bandaríska ríkið í mál við fyrirtækin í leynilegum réttarhöldum. Það sem þeir notu, ég man ekki hvaða lagaákvæði þeir notu, en þeir kannski Patriot Act sem þeir byggu til í kjölfarið á 9/11. Þá gat þetta stórfyrirtæki, bandaríska ríki kært stórfyrirtæki og sagt við erum með Patriot Act sem segir að þú verður að gefa okkur aðgengi að þessum upplýsingum. Búm, bara do it, annars eitthvað, skilur við hræðilegt. Og við fengum ekkert að vita þetta fyrir að Edward Snowden lagði því fram. Og samsæriskenningi mín gengur út á það, sko, er þetta orðið betra? Örugglega ekki. Þetta er örugglega búið að halda áfram og örugglega verða verra. Þannig að ég get alveg séð fyrir mér að NSA eða CIA eða eitthvað er búið að kæra YouTube eða Google eða hreinlega krægast þess aðeins bara. Að þeir munu fara á eiga við algoritmana til að halda niður í hættulegum upplýsingum eða hættulegum aðilum. Þannig að það getur vel verið. Það geti alveg verið sko, maður velti fyrir sig hvað er í gangi, það er erfitt að vita mitt á meðandir svona. Það er það sko. Og það virðist fyrir sem komið einmitt inn í þetta nýja tímabil sem að Yanis Varoufakis var að tala sem að var hann var fjármálaráðherra í Grikklandi eftir hrunið
og mjög mikið, hann í hreyfingunni hvað Progressive Alliance. Progressive International. Já. Og hann að tala að við séum ekki lengur í nýfrjálshyggjunni, heldur séum við komin á tímabil sem heitir teknofjúdalismi. Og það rauninni bara, hann sagði að það ekki séns lengur að koma sósíalismann á, að því að við erum komin á verri stað, við erum komin á teknofjúdalismann, sem að þýr allir þessi risar, tæknirísarnir, þeir eru rauninni bara dóminara og þú getur eiginlega ekki komið neinn á framfæri nema að vera innan þeirra veldis á netinu, allar verslanir, allt þetta, þetta allt innan bara 3-4 aðila, þannig að þetta rauninni ákveðin fjúdalismi sem í gangi, Já, það mikið til í því að það skiptir eiginlega ekki máli hvað þú reka fyrirtæki eitthvað stofnun, og þá eiginlega verður að vera inn á þessum miðlum, til að koma þér út til fólksins. Já, það alveg steikt, Og maður velti fyrir sér hver lausnin við þessu, skilur sem risana, Ég hef verið að hugsa, af hverju ekki bara, þjóðnýtt sumt að þessu, en gera það eitthvað nýjan veg, eins og kannski getur við verið með einhverja stofnun á Sameinuðu þjóðunum. Já, ekki þjóðríki sem eru með þetta, þetta náttúrulega svo alþjóðlegt. Það svo alþjóðlegt, batteri. Jafnvel nýtt batteri bara, við höfum alþjóða, Akkurat. Eins og Sameinuðu þjóðunum, nema sér kannski, einhvers konar undirdeild undir Sameinuðu þjóðunum eða eitthvað svoleiðis. Í það minnst ætti að vera finnst mér einhver svona reglugerð frá Sameinuðu þjóðunum sem segir að algoritmar á svona miðlum eiga að vera open source sem þýðir allir geta komið og séð það og svona. Svo við vitum nákvæmlega hvað í gangi. Það sé ekki með einhver eitt powerful ríki eins og Bandaríkin sem getur kært þessi fyrirtæki og breytt algoritmanum sem hefur áhrif á allan heiminn. Það meikir ekki sens. Það ekki gott. Akkurat. Já, ég var með að lesa að hlutinir séu með miklu verri en við höldum núna í NSA, skilur við, því að við fengum að vita fyrir 10 ára síðan að það einhverja hleranir í gangi og eitthvað, en svo miklu meira búið að gera síðan, þannig að þetta rosalega dark, held ég. Teknik búin að þróast. Kom náttúrulega daginn, þið vitið kannski að því sem hlustendur, en það kom í ljósa, var það ekki Bandaríska ríkið, að búið að vinna með ísraelsku svona teknifyrirtæki sem bjóð til Pegasus, og þeir voru að njósna sænska ráðherra og þýska kanslaran. Svo náttúrulega endalaust bara komið ljós, það kemur ljós, ég held að vera í fyrra eða hitti fyrra, það voru einmitt verið að njósna Angelu Merkel, ég held að bandaríska leyniþjónustan að vera njósna hana, þannig að þessi svokölluðu bandamenn virðast vera rosalega mikið bara í vössunum á öllum bandalagsþjóðunum sínum, og hvaðan það, hvaðan kemur þessi paranoja, hvað í gangi, af hverju eru svona hræddir við Evrópulönd? Það rosalega skrítið, maður myndi halda einmitt að þau voru, en nei. Ég held að sé einmitt í Bandaríkjunum rosalegir svona, það sem stundum kallaðir svona the national security hawks. Gæjar sem eru bara halda þeir sig að spila skák, skilur, og rosa uppteknir af því að við halda heims yfir áður. Að þeir eru örugglega að taka enga sénsa, þeir eru bara mega paranoid, skilur. En er þetta bara eitthvað pure evil, heldur, eða hvað er þetta? Eða er þetta eitthvað svona leikur, eða þú veist, hvað er þetta? Ég held að þetta sé bara imperialismi í svona hreinustu mynd. Það verður fólk svona nájað bara, það allir að reyna að taka völdin af mér, skilur, komið svona mikið völd og þá ertu bara hræddur að hverju horni sé einhver að koma og reyna að taka, þú þarft að vera með rosalegt batteri kannski til að viðhalda þessu valdi. Já, ég held líka þegar þú hugsar svona, að það er að tala og maður heyrir þetta oft frá hægrumönnum, að þeir segja manni kannski, myndir ekki stela $1 million með að geta, myndir ekki gera það, bara koma maður, og þeir svona vilja fá út í manni að maður viðurkenni það bara, þú vilt það, skilur, en maður kannski reynir að segja, það fer eftir af hverju maður myndi stela, skilur. Ef það var einhver evil ass banki eða einhver stór fyrirtæki sem er að arðræna fólk í Namibíu, svo Samherji eða eitthvað, þá myndi ég ekki hika, en ef við varum að taka þetta frá En þú veist, þannig að maður segir samhengi skiptir máli og þau bara, nei, come on, $1 million. Þannig að svipa með, held ég, svona imperialista og líka svona þessa nógi sem þeir sína af sér er að þeir eru svona brútal og paranoid og gera þannig ráð fyrir því að allir aðrir séu þannig. En ég held að þetta, þú veist, ég veit ekki hvort maður er að kalla þetta evil, skilur, þetta er bara eitthvað, jú, þeir eru rauninni evil, en þú veist, rómversku imperialistanir hugsaðu örugglega eins, þeir gera hvað sem þeir gátu. Þeir hugsaðu örugglega þeir sé að gera eitthvað gott. Það lítur að vera, þú veist, mörgum þeirra. Sama með Rómverjana. Já, halda það sem þeir sé að gera sé eitthvað sem að tilgangur helgi meðalið í rauninni. Það lítur að vera eitthvað svona pæling hjá mörgum. Þetta tengist örugglega líka white supremacy eins og Rómverjarnir voru náttúrulega með líka svona supremacy hugmyndir að þeir væru með náttúrulega yfirburði yfir öðrum þjóðarnisbrotum og menningum og þannig réttlættu bara genocide. Svo eru líka margir á Íslandi finnst mér sem vilja réttlæta það að
réttlæta hegðun, þú veist, einhver sjálfstæðismanna sem var svikinn á skatti og eitthvað svona, já koma, þú myndi gera þetta líka, þú verður í þessari stöðu, eitthvað svona, mér finnst það svo... Sko, já, hans búið að tala það undanfarið að kannski erum við ekki að taka á þessum skattaefnskotum af því að það eru svo fárlega margir involveraðir í það, sko. Já. Það eru bara allir meðsökir í því. Já, Ísland kom náttúrulega langveist út í Panamaskjölunum, það var alveg rosalega hvað voru margir hér í þessu. Akkurat, sko. Það einhvern veginn ekki búið að tala mikið það sé, þú veist, þennan punkt allavega, þú veist, það vorum rosalega hátt hlutfall af, við vorum með langstærsta hlutfalli af fólki sem í skattaskjölunum. Og mjög svona öflugt fólk út allt víðsvegar í samfélaginu. Já. Það bara allir, everybody's in on it. Akkurat. Já, mér finnst magnað að pæli því mitt, sko. En við vildum aðeins tala Slavoj Žižek sem frægur heimspekingur í dag og hann tala mikið hugmyndafræði og hann segir sko að það sé mjög erfitt fyrir okkur að, ég held að sé ekki fyrstu til að segja en það sé mjög erfitt fyrir okkur í dag að gera okkur grein fyrir einhverjum öðrum valmöguleikum en kapitalisma til þess að komast út úr vandamálunum sem steðji að okkur. Að við þurfum í rauninni að taka niður gleraugun kapitalísku gleraugun eða hugmyndafræðina. Það segir við frá flest fólk í dag lifir í einhverju rosalegri hugmyndafræði því að þú veist, við erum að tala loftslagsbreytingar og vísindamenn og margir komið til herru, þú veist, það þýðir bara að við getum ekki verið að vaxa á hverju ári, bara ár eftir ár og taka allar þessar auðlindir og bara rústa jörðinni, en samt þrátt fyrir þessar bara vísindalegu gögn og þessar vísindalegu upplýsingar og bara allt það, þá samt bara nei, það ekki hægt. Þú veist, og það það sem hugmyndafræði gengur rosalega mikið út af að þú afneitar öllum staðreyndum og öllum upplýsingum frá vísindamönnum sem koma fram, sem sýna fram á að við getum gert þessa hluti til að breyta en þá það hugmyndafræðin sem kemur í veg fyrir og gerir eitthvað. Og við lifum þá í rauninni bara inn í ákveðinu hugmyndafræði að því leyti og hann tala mikið að cynisismi sé, hvað ætli þessi íslensku orðið við cynisism, bara svona einhvers konar tortryggni. Já, svona tortryggni, að við lifum á tíma tortryggni og það rosalega mikið tortryggni öllu bara, mér leiði að einhver svona stendur út fyrir þessar hugmyndafræði sem nýfrjálshyggjan er og er að gagnrýna og segja eitthvað sem bara fagsjóli rétt samkvæmt gögnum, þá er það samt litinn horni og það einhvern veginn þessi vantrú að einhver geti viljað gera eitthvað út af að það er gott, basically. Það bara, nei, það lítur að vera eitthvað annað á baku þetta, skilur. Þannig að vera rosalega mikið vantrú, skakvart bara fólki sem vill breyta því að það lítur að vera eitthvað svona agendaða móti fyrir hann sjálfan. Já, það er rosalega sinnisir sem ég gangi mitt oft, sko. En það er kannski ekki furða með út af öllum spillingamálunum sem við sjáum stöðugt poppa upp og hvernig stjórnmálamenn alltaf að nýta ríkisvaldið til þess að auðgast sjálfum sér og fjölskyldu sinni og svona. En það er mjög mikilvægur punktur sem að Slavoj talar að hann segir sko ef þú heldur að hafir enga hugmyndafræði ef þú heldur bara og margir virðast titla sjálf á sig svona sko í dag. Já, það er ekki hægri eða vinstri og úrræstar og ideology er alltaf slæm, skilur við, ég er ekki með neitt ideology, ég er bara að fylgja the facts segja þetta til dæmis. En þá myndi Slavoj segja að þá ertu dýfst inn í hugmyndafræðinni þegar þú heldur og sért ekki með hennar hugmyndafræði. Að þú gerir þér ekki alveg grein fyrir hvaða hugmyndir og gildi þú ert að taka bara sem sjálfsögðum hlut, eins og það að markaðarnir verði að virka á þennan hátt og þetta verður að vera svona, það vita nú allir það og etc. skilur eitthvað and so on eins og hann segir. Akkurat. En af hverju getum við ekki séð að hlutinni þurfi ekki að vera eins og þeir eru, það er hægt að prófa nýja hluti. Mannleg samfélög í gegnum tíðina hafa verið á ótrúlega margan hátt, mismunandi öll og við getum klárlega gert eitthvað annað. En við erum bara föst í ykkur svona stasis. En það er einmitt út af þessum superstruktúr sem að Marx talaði yfirbygging. Yfirbygging er það bara raunin að þetta er bara svipað í lénskerfinu að hafa konungur, þá var eitthvað skonar hirð undir honum eða eitthvað svoleiðis og svo var herinn og svo var einhverjir prestar, þetta var eitthvað skonar stiguröð sko af valdinu og það er það sama í dag, því kerfi sem við lifum í dag og það koma fjölmiðlarnir rosalega sterkt inn í og þeir móta alla umræðu og hugmyndafræði sem við lifum inn í, þannig að fólk einhvern veginn að þú heyrir ekki þessar umræði á hverjum degi eins og það sem við erum að tala núna og þar leiðandi hlýtur bara alltaf verið góðu. Þú veist og það er það sem þarf að breyta svo rosalega mikið, það er fjölmiðlaumhverfið og við erum reyna að byrja það núna með samstöðuna og vonandi bara heldur það áfram. Algjörlega, og fá fleira fólk inn, fleiri þættir og prófa nýja hluti og íta undir sjálfstæða fjölmiðlun, algjörlega. Já, núna það sko. Svo var mitt, hvað fjölmiðlarnir í samhengi verbúðarinnar, það var einmitt kemur svolítið sterkt fram, það er
blaðamaður sem heitir Smári og hann rosalega mikið að, þú veist, í byrjun þáttana þá hann svona að reyna að spyrja erfiðra spurninga og eitthvað svoleiðis en svo líður ekkert langur tími þá er einhvern veginn bara búið að ásta honum út af því að hann óþægilegur, sko. Þannig að, þú veist, það virðist vera svolítið þannig í dag. Eins og með Chris Hedges. Já. Þú voru að vera með í klappstýri. Já, ég með, og það virðist vera hlutur fjölmiðla í dag að vera ákveðna klappstýri. Þetta einmitt alveg hrikalegt og ég vona að fólk átti sig á því einmitt að þeir eru með fjölmiðla sem eru í eignarhaldi ákveðna aðila og þau eru með ákveðin ritstjóra og svona, það hefur rosalega áhrif á hvernig öll miðlun fer fram, hvað spurninga er verið að spyrja, hvernig það spurðar, hvað spurninga ekki spurðar. Og hvernig fyrirsagnir og hvaða myndir eru valdar oft, maður tekur oft eftir að vinstra fólk það er oft látna mjög slæmar myndir að þeim, vísu eitthvað svona, bara sem eru eitthvað svona grá og svona mjög alvarlega reið og svipinn og svo kemur kannski mynd að Bjarna Bena þegar maður geðið flottur bara eitthvað, þú veist. Og svona, já, þetta er mjög oft svona subtúl, sko, og þessi mýta held ég sem maður er alltaf að tala að fjölmiðlar séu hlutlausir og eigi að vera hlutlausir, það er bara eitthvað kjaftaði, sko. Þú veist, þeir geta aldrei verið hlutlausir, það er alltaf út frá einhverjum vinkli. Já, oftar en ekki einmitt, já. Það er kannski betra ef að fjölmiðlafólk og blaðamenn væri bara opnari með sína skoðanir, en samt náttúrulega að reyna að geta hlutleysis og svona, sem væri þeirra hlutverk, sko. Já, maður veit náttúrulega að þetta verði ekki alveg kannski svo í Bandaríkjunum sem er bara... Rachel Maddow og Sean Hannity og Tucker Carlson eitthvað, be afraid alltaf. Þú veist, hvað er þetta lið núna? Þú veist, þau eru bara eins og einhver svona þau eru svona partisan. Já, þetta er bara kerfið sem er að éta sig innanfrá, rotna innanfrá, þetta síðkapitalíska kerfið. Þetta endar bara á því að éta sig innanfrá, eins og var ekki Lenin sem talaði að síðasti kapitalisti myndi selja manni reipið sem hann notar til að hengja sig. Það er það sem er svolítið í gangi núna í Bandaríkjunum. Þetta heldur svona áfram og það er svo bara þessi svokallaða elita, sé bara ekkert átt að sjá því, þau halda bara áfram, þú veist, þau vilja ekki eins og að gefa nokkra brauðmóla til alþýðunum til að halda þeim frá því að valda byltingu eða eitthvað svona. Þetta er orðið alveg fáránlegt, sko. Maður vonaði að Joe Biden ríkisstjórnin myndi ná allan einhverjum aðgerðum í gegn sem þau töluðum. Til þess að bara svona aðeins setja plástur á, ekki einu sinni plástur, hvernig þeir lögðu af stað með þegar Joe Biden var nýkjörinn og öll kosningalofurinn og það hljómaði frekar vel. Já, þetta hljómaði allan að móti svona allt í lagi, skiljum þetta var allan eitthvað. Það hefði hjálpað fullt. Já. En voða lítið að því komst ekki. Við tókum hnéð og komum einhverju infrastruktúr, einhverju plani sem er engað bara vegakerfið. Hvað kom út af því? Já, það var samþykkt, sko, það frumvarpið, það var bara því að repúblíkarnir studda því að það var bara, stónurorðin þeirra fílu það, bara sem eru inn í þessum innviðarverkefnum, sko. Það var vist mikið lengavæðing inn í þessu. Já, rosa mikið, sko. Trojan Horse. Það var sama í gangi hér framöndan, það fara ykkur svaka innviðarverkefni sem bara fara enga göngin eða þú veist, leggja veggjöld og eitthvað svoleiðis. Þannig að maður velti fyrir sér á hvaða leið við erum líka, hvort við séum kannski bara 10 árum eftir Bandaríkjunum ef þetta heldur svona áfram, sko. Þú veist, fólk segir á Íslandi, við erum ekki eins slæm á Bandaríkjunum, en þú veist, mörgu leyti erum við það, sko. Og hvort að við verðum bara komin á samastað eftir 10 ár, getur vel verið. Við verðum að ná að brjóta niður þennan superstruktúr eða þessa hugmyndafræði sem er ríkjandi og þá verðum við að koma með önnur ljós en það sem miðlarnir sína okkur. Og við viljum líka bara, þetta er líka svona mórölsk barátta, við viljum að fólk líka, það er svo rosalega mikið af hlutleysu fólki sem er sammála mann í prívat það sem maður er að tala, en svo stendur það einhvern veginn ekki upp þegar hólminn er komið og það bara svona fer í felur, skilur, og stendur ekki bara upp fyrir fólki sem er í raunverulega að berjast fyrir réttlæti, þú veist. Þegar fólk er í svona veikasta stað, skilur, liggur jafnvel niður og þarf einhver aðstoð frá fólkinu í landinu, þá er bara snúið bakið við því, sko. Og það er eitthvað svona menning sem við þurfum að uppræta og breyta hérna. Þú veist, það er eitthvað þessi flótti bara frá því, þú veist, já, ég er sammála en bara eitthvað þeirra óþægilegt, skilur að hvernig þú talar Það er með dantar eitthvað svona skilning að við eigum að standa saman. Já, og bara hugrekki maður, bara, þú veist, bara verið hugrekki. En akkur þetta, þegar þú ferðir svona út ára limb, til dæmis að segjum að sért sjóari, og þú ert að reyna að fá aðra sjómenn með þér í að berjast gegn útgerðinni sem er að reyna kannski að lækka hlutin ykkar á skipinu, eitthvað svoleiðis, hversu oft er þetta gerst. Það sem við þurfum að fá er að þegar einn svona sjóari stígur fram og hinga ekki lengra við sættum okkur ekki við þetta, það sem að sá sjóari þarf að finna er að fólk fyrir aftan hann komi með og hann hafi backupið frá fólkinu sem eru félagar hans. En þegar við erum með margar svona sjóara og bara þetta fólk bara almennt sem hefur farið út eitt annar lem, skilur, og það stendur bara hana áfram, grótart.
en leið og fjöldin fyrir að stíga inn og vera með og sína samstöðu og samhug, þá erum við óstöðandi, það verður ekkert. Og við vitum líka hvað aðferðum atvinnurekendur að fara að beita, þeir að fara að hóta að reka þig og skilur, þeir að fara að hóta, þeir alls konar afleiðingu fyrir að standa upp, en þú veist, hvort mikilvægara fyrir þig, að þú standi upp fyrir einhverju réttlæti og bara sjálfu þér, eða, þetta náttúrulega mjög erfitt val, maður skilur að fólk hikar, en þú veist, en ef að nógu margir standi upp þá ekki þetta að reka alla, þú veist, það verður bara að vera þessi samstæð, en það kannski þurfum við bara að tala meira við fólk þetta og segja bara, þú veist, ef þið standið saman, þá verður allt í lagi, en þú veist, það kannski vantar með þetta fyrsta, annan eða þriðja til að koma og segja, herru, við styðum þig, þú veist, það kannski vantar einhverja fleiri til að taka skarið. Akkurat, nefnilega. Og þar kemur svolítið inn sósíalisminn, finnst mér, og við töluðum hugmyndafræði áðan, og hvernig að þeir sem að telja sig vera með enga hugmyndafræði eru kannski með mest blindir í hugmyndafræði, en þess vegna tel ég að maður ætti að nota hugmyndafræði með þetta sem svona vegvísir eitthvað. Og sósíalismi svolítið vegvísirinn minn, pólitískt og efnahagslega og smá siðferðislega líka, þó að siðferðið sé kannski aðeins ótengt því, en að við stöndum saman, að við byggjum upp samfélag sem að snýst það, samfélag og efnahagskerfi sem snýst það að hjálpa fjöldanum og gera mannvænt samfélag fyrir sem flesta. Já, það hugmyndafræði, en það hugmyndafræði sem að ég meðvitaður að ég hafi, það bias sem ég meðvitaður að ég hafi og ég bias að fólkinu. Já, það allan að betra að vera meðvitaður það og frekar heldur að vera ekki að þú sért með einhverju hugmyndafræði, þá ertu náttúrulega rosalega djúpt sokkin í hann og hefur engar með varnir heldur til að fatta já, ég er kannski pínu bias núna eða eitthvað svoleiðis. Ég nefnilega held það, sko. Já, það betra að vera bara frekar meðvitaður það. Já. Og sumir meira að segja hugmyndafræði og svona lífsskoðanir og lífsgildi, að þetta sé bara svolítið nátengt. Já. Og ég held að það sé bara rétt. Og líka maður actually fer út í að hugmyndafræði er kannski ekkit rosalega ótengt trúarbrögðum heldur. Það sem með eitthvað svona ákveðin gildi og ákveðin svona, ákveðin hugmyndir sem að hugmyndafræði, trúarbrögð, lífsgildi, lífsskoðun, þetta er svona svolítið, þú veist. En við lifum líka á tíma þar sem að fólk er mjög hrætt við hugmyndafræði. Það líka partur samt af hugmyndafræðinni sem við búum í dag, við hrættur við hugmyndafræði. Þetta er svona twisted. Já, svolítið twisted, að fólk er mjög hrætt og svona, ég sá það var einhver að kommenta að þú veist að það er svo margir sem eru að styðja Sólveigu núna í baráttulistanum og það var einhver sem sagði þetta minnir nú bara á kalt, þú veist, og einhver hræðsla með þetta endi bara nánast eins og eitthvað Jim Jones bara við sem ætla að drekka Kool-Aid eða eitthvað þannig og þú veist, það er einhver rosalegur heilaþvottur í gangi með þetta með hræðsla við hópamyndanir og svona samstíð og það getur bara óhjákvæmilega leitt til kalt, svo sem við endum öll bara í Gvæna í Suður-Ameríku sem að drekka Kool-Aid, sko. Þú veist, það er með þessi cynicismi sem Slá er að tala bara leið og kemur einhver samstaða og fólk er að labba og segja we shall overcome eða eitthvað svona, kalt. Þetta er grálega kalt. Já, þetta er bullandi hugmyndafræði. Já, rosalega hugmyndafræði mitt, að halda að hugmyndafræði sé slæmar. Og þú bara svona alveg hrikalega biased gegn svona einhverjum mass movements. Þú bara mikið af fólki að koma saman og krefast einhverja mótmæli. Já, einmitt. Og það er líka kannski svo fólk sér hrættara við þetta, með líka bara fyrir 11. september hryðjuverkaárásir, kannski fólk einhvern veginn fara að hræðast svona rosalega, fólk með sterkar skoðanir einhvern veginn, þetta getur bara endað eitt veg eða eitthvað svona, sko, og fólk er svona meira einhvern veginn, þú veist, lögreglan líka, voru rosalega paranoið finnst manni, þú veist, það er alltaf að vera kallið sérsveitirnar oftar út af einhverju sem fyrir 10 árum hefði bara lögreglan verið send á vettvang, skilurðu. Þannig að, þú veist, það er svona ofsafengi viðbrögð alltaf. Þú veist, auðvitað skilur maður að það er oft einhver hætta á ferðum og það þarf alveg sérsveitin, en ég skil ekki af hverju hún þarf að koma 2-falt oftar núna, eða jafnvel 3-falt oftar núna á vettvang heldur fyrir 10 árum. Ertu að minna þá hvernig vettvang? Þú veist, bara einhvers konar hættulegt fólk skilur, en þá var nú að senda lögregluna áður fyrr, en núna mæta menn bara kappklæddir með, þú veist, bara vélbyssur, þannig að maður velti fyrir sér skilur hvað, og lögreglan hefur náttúrulega verið að taka námskeið hjá bandarísku lögreglunni mjög mikið og innlega þessa hugmyndafræði þeirra sem er bara, þú veist, police state. Já, mæta bara 9 manns og með að byssu og einhvern mann með hníf, skilur. Geggjuð strategy. Já. En þú veist, já. Þetta er einhver... Átti ekki lögregla að vera svona samfélagsþegn sem að kemur og er svona
frekar Burry svona gæði ég sé bara menn fyrir mér svona skyrtu með bindi professional í svona, þú veist, flottum ykkur jakka eða þú svona lögreglujakka ekki ykkur gúns í brynju svokkir með ykkur M16 alltaf hvað er þetta fucking líka þetta er Ísland, skilur, þetta er Ísland hvað haldið að ég sé, þetta er svo steikt já, mér finnst alveg fáránlegt að fara eitthvað í bandarísku áttina með lögregluna. Já, en þú veist, hvaðan kemur þetta? Þetta er líka örugglega bíómyndirnar, skilur að hasarmyndirnar, þú veist, að þeir halda séu bara, þú veist, þetta er bara við versus they, skilur, bara fokkin líðurinn, bara, þú veist, stórhættulegt fólkið á öllum götuhornum, skilur, þú veist, mæta með þetta attitúd einhvern veginn á vettvang. Ég er ekki að alhafa það síðan hjá öllum, en þú veist, maður heyrt að það sé svolítið toxic kultúr, sko. Stundum þarf að bregðast þannig við þegar eru hættulegir glæpahópar og eitthvað svoleiðis en akkurat að vera að gera það eitthvað reglulega og að missa sig í því að og einhverja forvirkar rannsóknarheimildir núna skilur það næst á döðinni hjá dómsmálaráðherra Jón Gunnars er með það planað sko forvirkar rannsóknarheimildir að þau stafi ógn af glæpasamtökum. Það er verið að setja upp bara svona fasískan apparatus, fasíska græjur sem myndi að það kemur, já, það er ríkalegt. Og það má víst rannsaka stjórnmálasamtök án samkvæmt því á náttúruverndarsamtök án þess að vera með einhver rökstuddan grunum að sé að vera að fara að eiga sér stað refsivert athæfi. Það er nóg að sé bara svona hunch hjá einhverjum lögreglumanni, skilur. Já, það er farið að hlera á. Það hefur verið þannig að lagalega þá þarf lögreglan að vera með staðfestan grun. Og dómsúrskurð til þess. Já, hún er með eitthvað evidence, eitthvað sönnunargögn sem segir má fara rannsakana því að hún er með sterk sönnunargögn. En núna með þessum nýju forvirku rannsóknarheimildum þá þarf bara einhver ein lögga að hafa eitthvað hunch. Já. Hvernig verður það notað? Og það er einmitt ákveðnar stofnanir að það ekki búin að vera að vara við því að þetta verður bara notað líklega til þess að hafa auga á aktivistum og hafa auga á fólki sem er með vesen eða eitthvað svoleiðis. Já, og þetta er bara hræðileg þróun eins og í Bretlandi líka. Það var þeir sem betur fyrir var fellt af öllum mönnum, the House of Lords í Bretlandi. Þeir felldu niður tillögu það að verið bara miklu strangari reglur settar á mótmæli að þær mætti ekki vera með þeir stoppu þá sláar það sko. Þú veist sem eru bara eitthvað svona sem að sé fyrir sér snobbaða menn með hárkollur þú veist þeir stoppu það en ekki þeir sem voru kosnir inn sko. Það átt að stoppa einhver háar mótmæli sem er ómikið læti og það var í banna til dæmis að þú veist leggjast niður á fyrir framan gröfur og eitthvað svoleiðis og þá getur fengið jafnvel 10 ára fangelsi fyrir það og eitthvað svoleiðis og þetta var alltaf bara þeir sem voru að baka þetta voru lobbyistar fyrirtækin skilur sem eru í stórframkvæmdum og þeir vilja ekki að þetta sé þarna þau ætla að banna mótmæli í rauninni, já bara straight up nema, þú veist, já de facto banna mótmæli, þau máttu ekki hafa læti og hvaða mótmæli hafa ekki læti, skilur. Og fólk hefur verið að benda á það að þau mótmæli í Englandi sem hafa skilað árangri og svona, og þau varu núna öll bönnuð ef þetta hefði komist í gegn. Já, sem betur verið að það stoppa og það virðist ekki vera að maður heyrt mikið frá verkamannaflokkum og Keir Starmer gegn þessu heldur. Nei. Það er rosa mikið athygli búin að fara á það að Boris Johnson var að brjóta sóttvarnalög og alltaf, auðvitað er það mjög hræðilegt fordæmi, skilur, maður velti því fyrir sér, það er oft mjög sérstök mál sem er að fella stjórnmálamenn í dag sem að eru ekki, þú veist, það er allt í lagi að olíufyrirtæki sé að spilla bara Amazon frumskóginum og sé að bara, þú veist, arðræna indjána og bara eyðileggja heilu samfélagin en svo er nóg að einhver, þú veist, og það er slæmt líka að það sé verið að fara við mörk af konum en það var mál daginn hjá Orkunni sem að maður fór við mörk fyrir 17 árum og hann þurfti að segja af sér og bara gott að það sé gert, en það er samt svo skrítið að það sé nóg, en það er ekki nóg að olíufyrirtæki sé að arðræna og svíkja og pretta og svíkja skatti og það bara einhvern veginn fara að slæta. Og eins með Boris Johnson, hann ætlar að banna mótmæli. Já. Banna mótmæli. Og þá er bara silence á fjölmennu, það til sig ekki neitt. En svo þegar hann fór í dinner party, þá bara ríkisstjórnin alveg að fara að springa. Maður velti fyrir sér, af hverju virkar þetta en ekki ég? Þetta er svolítið skrítið, sko. En það er líka kannski að þetta er ekki ógn með auðvaldi heldur. En þannig að þingið samþykkti þessu lög Já, var held ég á leiðinni að þeir hefðu náttúrulega gert það því Íhaldsflokkur nefnir hreina meirihluta sko. En fer það sem sagt fyrst í The House of Lords Já, House of Lords ég held að þeir þurfa að samþykkja þetta fyrst og þeir sögðu bara að þetta var í andlýðræðislegt og Góðir sjálf þingdeildin sem er ekki lýðræðislega kosin sko. Já, það er bara einhverju aristokratar Já, á vegum sem eru svona, þú veist, ég held að einhvern veginn á vegum Labour eða þú veist, einhvern ráðunir og íhaldsmanna sko. Þannig að lýðræðislega kjörnu fulltrúarnir voru bara all for it að banna mótmæli en þú veist með þetta svona komur að segja þess að risaeðlu af gömlu stjórnkerfi sem er ennþá House of Lords og En líka í Bretlandi, þar er ekki stjórnarskrá það er mjög skrítið, hún er munnleg
þannig að ég veit ekki, þetta sé frekar auðvelt að fara gegn þetta er ekki á plaggi, sko. Open to interpretation. Þetta er bara eitthvað sem allir muna utan. Þetta minnir svolítið á með ISAF-málið að þingið vildi alltaf taka bara á sig reikninga Kaupþings en Ólafur gamli forseti, hann sagði nei. Já, þetta er mjög steikt. Svo erum við líka rosalega, við erum að tala fjölmiðla, ég ætla að ranta hérna húsnæðismál ungsfólks, við erum alltaf báðir ungi menn og við vitum báðir hversu erfitt það er að komast inn á markað, þú veist, sér þú fyrir þér að geta komist eitthvað á næstu árum hann inn á þennan húsnæðismarkað? Já, hann er að búa á Stúdentagörðum í 3 ár og var að flytja aftur til foreldra minna og við ætlum að safna saman. Við sáum hvernig það fer og hann bara, ég er á Stúdentagörðum líka, sko, og ég svolítið svona veit ekki hvað maður þarf mikið pening, þetta ekki alveg, þú veist, hvað það maður eiga, 7 milljónir eða eitthvað til að geta átt fyrir útborgun á einhverju svona... Sko núna er komið þetta hlutdeildarlán dæmi. Já, en það virðist ekki geta virka næst að Reykjavík, því skilyrðin eru svo rosalega... Já, það er eitthvað svona ákveðin skilyrði og ég held að meir ekki vera með yfir ákveðnar tekjur og mátt náttúrulega ekki eiga neitt, en já, það eru einhverjar nokkra milljónir sem þetta safna. En ég veit ekki hversu margir einmitt hafa aðgengi að því, sko. Maður verður líka bara veltið fyrir sig hvar þetta endar, þú veist. Það er líka partur af þessari hugmyndafræði nýfrelsingunnar bara að, þú veist, húsnæðisverð bara má ekki lækka, þannig að það verður bara að hækka, þú veist, það tala um næstu 3 árum muni vera búið að hækka 10% ennþá frekar, sko, húsnæðisverðið og hvað eftir það, svo mun það bara hækka meira og svo meira ákveða tímapunkti bara verða allir heimilislausir. Þetta er kapitalismin er í ykkur rosalegu ástandi. Og það er ekki hægt að gera neitt líka, það má ekki af því að það er ekki í takt við hugmyndafræðina. Það má ekki, hið opinbera má ekki byggja fleiri íbúðir eða þú veist, ríki má ekki koma inn bara og byggja húsnæði. Og ef þú skoðar bara söguna og sýnir hvað hugmyndafræðin er rík. Þetta er ekki eitthvað stórkostlega radikal að fara bara að láta ríki byggja upp ykkur 1000 íbúða, skilur. Þetta er bara milljónaverkefnið í Svíþjóð var þarna eftir seinni heimsstyrjöldina. Þá var bara byggðar 1.000.000 íbúðir á einhverjum 10 árum eða eitthvað svona. Já, akkurat. Þetta hefur gert margoft. Sem að bara sá fólki fyrir húsnæði því að var húsnæðiskreppa og þá er bara, þess vegna erum við að reka samfélag til þess að við getum fixað einhverju svona hluti. Þannig að það er mjög steikt að fólk haldi því fram að samfélagið er bara stíga til hliðar og láta bara barbarismann taka yfir. Frjálsamarkaði? Já, það er mjög skrítið. Það er það, sko. Já, en samt, ef maður segir, við erum að gera ykkur, við erum að, þú veist, hafa einhverja lausnina, við erum að gera eitthvað, við sem samfélagið erum stíðum, þá er bara eitthvað, nei, það er, en byrju, en við þá bara ekki að efna húsnæði, þá bara, jú, en það er markaðurinn, hann bara reddar þessu. He will take care of you. Þetta er allt spurning framboðsliðina er kleika. En svo virðist vera að þó að framboðið hækki og það sé byggt, það er það samt ekki nóg, af því að það er ákveðnir, það er bara komið stétt af fólki sem er bara safna íbúðum. Þannig að þó er byggjum fleiri íbúður, þá er þessi sem eiga 2 íbúðuna, þeir geta bara ekki þessi 3, jafnvel 4, 5 og leigt þær út. Þannig að saman hversu mikið byggjum, þá er það ekkert nóg fyrir fólkið sem að kemst ekki inn á markaði. Og þess vegna þurfum við bara endur þessar verkamannabústaði aftur. Það þarf bara að hafa þetta hugsa þetta eins og velferðarmál. Ég held að það væri mjög gott fyrir samfélagið að gera það, sko. Og núna er líka áhyggjuefni eins og við töluðum aðeins Janus Varoufakis, gríska fjármálaráðherrann fyrrverandi, að hann talar um þetta, við erum eiginlega í svona súperbúblu og ég erum búin að vera að skoða fasteignir með mömmu minn og pappa, við erum svona að skoða hvað við getum keypt og fasteignamatið er kannski 50 milljónir en íbúðin er að kosta 70 milljónir. Þannig að það eru 20 milljónir auka sem er fasteignabúblan í rauninni og hún virðist bara hækka. Og en hvað svo, eins og 2008 þegar þetta hrundi allt. Hvað gerist við allt þetta fólk núna sem er með risastór lán fyrir yfirsprengdu íbúðaverði. Lán fyrir því og svo hrynur það, verður þetta bara aftur eins og 2008, munu þau að missa húsið sitt. Já, svo kom einhverjir hákallar og taka þetta yfir bara. Já, erum við að stefna aftur í það? Það lítur út fyrir það, þannig sé leikurinn gerður. Og við mamma og pabbi erum búin að vera að grínast að við mistum húsið í hrunni, eða grínast það ekki grínast. Ef við förum að kaupa okkur hús núna í uppsveiflunni, í búblunni og svo hreinur þetta og við missum húsið aftur, þá erum við farin af Íslandi. Bara it's over, skilur við segjum ykkur upp. Já. Þetta er algjörlega galið, sko. En það er samt bara stjórnvöldir ekki að gera neitt og lýsa bara áhyggjur sem þetta bara svo demokratnir þeir taka hné fyrir húsnæðismarkaðinn og bara með thoughts and prayers og eitthvað svona kjaftaði. Thoughts and prayers, já. Þú veist, þannig að til hvers eru við með stjórnmálamenn eða þeir eru bara að lýsa yfir þungum áhyggjum í hverju viðtali og eitthvað þetta er ansvið daburt og eitthvað svona, þú veist, það er eina sem maður heyrir frá, þú veist, framsóknarmönnum eða eitthvað þeir eins og það sé ekki hægt að gera neitt. Ansvið daburt, maður. Svo gera það ekki neitt, sko. Þetta er hrikalegt. Stúmar spjall.
Já, við þurfum bara að halda áfram að standa með sjálfstæðum fjölmiðlum og bara planta fræðum byltingarinnar. Já, akkurat. Það kemur upp á þessu. Já, og hluti geta breyst mjög hratt. Maður skal vona það. Þó þeir séu búin að vera mjög hægir undanfarið og virðist vera föst í ykkur ákveðnu ástandi þá getur það breyst á svipstundu. Já, algjörlega. Menningarlega og tæknilega séð. Já, akkurat, sko. Þess að maður sá fyrstu Ford-bílana koma þegar það sé myndirnar þar sem maður sér New York, 1905 eða eitthvað, það allt bara hestavagnar og svona. Svo 15 ára setna það allt bílar. Já, og margar aðrar félagslegar breytingar eins og í blómabyltingunni. Já, en maður samt svolítið svartsýnn því að þú veist, eins og í Bandaríkjunum, það ekkert að koma með einhverja nýja lausnir, það þessi ótrú Elon Musk muni bara leysa allt. Hyperloopinu og svo með einhver göng þarna undir sem rauninni bara, þetta áttur eitthvað revolution og rauninni mæti bara göng með einni akurinn og það byrjað að myndast umferðarteppur og núna, þannig að þetta áttur eitthvað svona laust, sko. Ekki treysta mikið á einhvern billionaire sem heldur hann þessi genius. Hann bara með lausnin, þetta líka svo lamandi fyrir fólk. Fólk bara lama og þess að bíða eftir alltaf einhver annar komið með lausnina í staðinn fyrir að við bara byggjum upp okkar hreyfingu og bara vöknum úr þessum dvala, við erum svolítið með því að læra að hjálparleysi. Og nota sameiginlegu sjóðin okkar, ríkisvaldið, til þess að búa til og hanna og þróa hluti sem við munum þurfa eða þurfum núna. Og líka þetta kjaftaði með að hægri menn vilja eitthvað small government, þetta snýst ekkert það, þetta bara fyrir hvert ríkisvaldið að vera. Þeir elska big government ef það að veita styrkjum til stórfyrirtæki eins og við sáum bara í COVID. Þú veist, það bara að dæla fyrir fyrirtækin en samt aldrei peningur fyrir almenning. Ég held maður einmitt, það lykill munur á svona libertarians sem segjast vilja small government en eru svo kannski að reka fyrirtæki og eru með fullt af lobbyistum sem eru með rosa pool hjá mörgum þingmönnum. Þeir eru bara annarkvort að blekka sjálfa sig eða bara beinlínis að ljúga. En svo ertu með libertarians eins og Ron Paul sem bauð sig fram til forseta. Hann svona alvöru libertarian og ég ekki sammála honum. En ég held hann hafi integrity. Já. Þú veist, og ég held líka ef hann myndi verða forseti eða hefði orðið forseti það þó að það var ekki það sem ég myndi óska mér að sjá fyrir samfélag, þá held ég að hefði orðið betra en það sem við sjáum núna. Já, frá svona nýju konservatív. Já, og bara algjört fyrirtækjaræði og spilling, skilur við. Hann hefði ekki, og stríðin öll, af því að Ron Paul var ekki, held hann hefði ekki farið í öll þessi stríð, sko. Já, nákvæmlega, sko. Já. Sem var gaman að tala eitt viðbúð þarna með matvöruverslanir. Þú veist, það verðbólga og eitthvað svona í gangi og þá koma bara heilu keðjurnar og lýsi yfir að muni hækka matvöruverð og það sé ekki undan því komist. En svo var maður að lesa frétt að það búist til 10 milljarða hagnaði á Högum í ár. Og þá pæla maður í því bara, þú veist, já, af hverju erum við með, þú veist, af hverju þetta sétti sem við erum að treysta á matinn okkar, skilur, af hverju erum við ekki bara með einhvers konar óhagnaðardrifnar matvöruverslanir eða í það minnsta með einhverja skilur að arðurinn má ekki fara yfir vist eða eitthvað svoleiðis. Þú veist. Já, að setja limit á arðgreiðslur með það mikið sem en samt, það samt svo fyndið að það má ekki setja limit á ríkasta fólki að það má ekki vera með meira en ákveðin pening en svo má segja við öryrkja, þið með ekki eiga meira en þennan pening. Because reasons. Já, eða námsfólk, þið með ekki eiga meira en þennan pening. Við meðum setja þessi skilir á fólk sem hefur ekkert, þá mögum við segja, nei, þú mátt ekki eiga meira þetta. En þegar kemur að þeim sem eiga allt, þá er það bara, nei, frjálsmarkaður, þau mega bara eiga eins og þeim sýnist, já, mannréttindi og eitthvað svoleiðis. Þannig að það er ákveðin, þú veist, já. Það er ríkulegt. Það er bara eitthvað kjaftað að þessi gundagi komist að hækka matvöruverð meðan hagnarinn er svo mikill. Er ekki líka búin að koma út einhverjar skýrslur allan í Bandaríkjunum rannsóknir á þessu að það er verðbólga í gangi en fullt af fyrirtækjum að hækka verðin. Langt umfram það sem þarf. Og svo hefur það oft verið þannig á verðbólgutímum að þegar verðbólgan byrjar að minnka þá eru þið mjög sein til að lækka verðið. Já, einmitt, og jafnvel gera það ekki, sko. Þarna væri hægt að grípa inn í ríkinu bara og segja bara ekki gera það. Býstu við. Þú veist, það bara er ekki gert. Það er ekki gert. En þess vegna þurfum við að vekja upp nýja meðvitund og samhug og samstöðu og skilning. Að við getum gert hlutinu öðruvísi og það getur verið betra en það er. Ekki bara í the law of the jungle, markaðarins, sem hefur ekkert réttlæti. Þá getum við bara slepptið að reka samfélagi og það er pælingin. Við eigum ekki að hjálpa fólki sem hefur minnst á milli handana. Þá er ekkert point með að reka þetta. Nei, heila ekki. Og ég held að það myndi brenda í bara total glundröða. Það voru öll að berjast endalaust og bara in the jungle. En takk hérlega fyrir spjallið með þér. Já, takk sem ég leið, þetta var gaman. Við þökkum ykkur kærlega fyrir áhorfendur og heyrum í ykkur að sjáumst næsta mánudag klukkan 9. Takk fyrir. Þetta gekk vel.